Susah nggak? Tapi kalau posisinya ini sudah kita set seperti ini, ini bisa kita pasang karena posisi propeller sudah naik ya, otomatis ini bebannya tidak semuanya ke bawah tapi terbagi di atas. Punya gambaran? Punya gambaran nggak? Ya. Nah, posisi tegak gini kan berat. Dengan memasang di perahu kan bisa nggak posisinya ini di dalam air? Nah posisinya dia terangkat di permukaan air, ini bebannya kan tidak ke bawah tapi terbagi di atas. Ada gambaran? Itu penggunaan alat yang di tengah ini sampai di tengah ini. Ada pertanyaan? Itu kita lanjutkan. Paham ya? Saya anggap paham. Paham jangan semua tanya apa yang di dalam ini nanti saja. Yang jelas sudah paham dulu. Kita bergerak ke bagian ketiga yang sebelah sini, apa? Yang sebelah sana. Ini yang lebih detail lagi di sini, yang penting. Biar kenapa sih alat ini menggunakan media air sebagai pendingin? Yang dihisap dari mana Pak? Terus bukan oleh alat yang di bagian ke namanya impeller tadi ya. Jadi bisa dibagian ke di sini bagian sini. Karena motor tempel ini tidak menggunakan oli mesin buatan dengan kekuatan 25 PK. Ada piston, ada karburator dan semuanya tetap dan posisi yang baik meletakkan perahu motor tempel saat diputar posisi seperti ingat-ingat ya, meletakkan motor tempel yang benar saat ini diputar pada posisi seperti kenapa tidak digulingkan Pak? Seandainya tidak punya rak ya untuk memasang ini di jambak seperti ini posisi ini karburator menghadap ke atas ya. Kalau posisinya tidur mungkin nggak ini kalau kemasukan air misalkan di gudang pas gudang kita kebanjiran juga ini kemasukan air bisa ya. Jadi cara masakan yang baik yang benar seperti ini, ingat-ingat jangan ditidurkan. Di sini ada beberapa, di sini ada satu ternyata ya. Persnelok dari motor tempel hanya ada maju dan di sini sampai berdiri nggak masalah. Kalau memegang di sini ada duduk ya. Caranya kita masuk